birta thi piarjik tha Lockdown kangkir kijut pota ciri langsung aradatum non puta sorkar pen akerap ke pajerason longdun delan ke Charlie somaratum phan MSc Prabhat Chandra taro ari dengpen tangka keron Amri Hawar Greater Umsuwai Friends Group Atumpen Kiduk Kelak Aradapan Kerap Kepajir CM Relief Fund Atengpen Lumbajong Constituency Sanghan Kepajir Dam Coronavirus akesu ajog det pi angkang lockdown ahut Singhason Constituency Arlo along Sanghan Akijoy Pen Kironpu Arjulong Bomlo Bonta ciri langso aradatu pini arni anta sorkar pen kerablong lepin lang lasi news pas apherang ke aphan nilitum chopasi sorkar pen nangke parabji aphan si nilitum ciri langso aradatum pen tuning ripon bokolia pen mensin ronghang news pas karbianglong Longri arlo lockdown kangkira jok sangpur arat atum kichu ason kisung keboy nang do pumathasi council mateke ESC pen Karbianglong inquiry trok MSc constituency along kiduk tet atumaphan akejoy pen tangka kerap kepado asonsi atumi duaramla constituency aparman MSc Prabhat Chandra taro arideng Borgaon along bangso tangka inut aphan suri si keron padupon anparta BPL family atumaphan non malom kang hap et ajok pumathasi sang dali proyate hai hui ronpon Son thak si atumi SBI colony Difu head branch alongta Mejangpuri socio-economical women organization atumpen patir PC kiduk det atumaphan sang dali jangtu sabon bang 17 house aphan ronponlo herangki pen karjupona hut alang likaning jeke sang purarat atum sorkar kapen khatmate sorkar notification ateng pen kidoji aphan mate ke kroy dunji aphan alang lipen chuneng ripon Greater Umsuwai Friends Group NGO tumpen pini milk camp Maikramsa Umsuwai model Siddhamakha lapen ambassador arong kiduk det arat atumaphan sang han haihui kerap kipajir bahini pen aber ahem tun atumaphan sang lin pho phiroya thelin thom harsun ke er puahini jangthu puahini ingti ilin lapen harsun kelok Son thak si bang ke thompen athak ahem tunaphan sanglin kep lapen han hai hui keron pachetang pon bangso sailong local MSc di uping maslai chetong dunsi RDP dun lapen friends group atum lason kematha thekapota alang lipen kachuru pajir pon lason si ong donga bang phubang phiatum ningki mepen kerap kechetu dun thekasonte memuchot jilang puta di uping maslai pen kachonengri ponlo umpenai pen David Singh Teron news text report news fast Karbianglong Mahamaya constituency arlo sangdali jangthu hei hui kiron tang along em lun sing teron puthot borbali arong ramsa tokbi arong sakoti tiso nat arong bonglong arong thoiso timung arong bam gaon Japi hojai arong hei hui along review mate kachihumri damthu alang li lapuan ka phere me apora hot setame alang li rat aphan kaching hon ajoine PS3 sika inkoya tangka pajirteka lapen rat atum hem kido clipji aphanta chuningri kechu ason amung an nang pale bompo puta than sonsi CM relief fund along setame alang li cheklo John Kretroxi abainong sikalak hora surithong kep Sose atangka kerap kipidun bangso arnia ke hai teron arong along setame sorkar kachuningri ateng deputy ranger jugen ingti chokamar honsing ingti khorsing milik lapen sabra sing timung atum chelangsi don krikep raner kep kiduk nai atum aphan kechu ahormu keron pajirpon laso ahut em lunsing teron chetong lunsi sayamo pachundun dogmoka pen longkiram teron news fast Karbianglong se akarasmen pbg bang phan alang litum phan labangso media angso se kepachan ji bang phan nilihin pen alang litum phan
Chuning rilo lapen ta angso se ta alang litum pacan pon na alang kusini li chuning rilo lapen ta piniar ni alang litum ilitum pan kidu kela rata tum pan labangso abirta ke pale thek bangke alang litum han choroi lo la sini li padingoi lo la apor da en unang ne athe labangso apor hut ilitum che than u nai puta kali social distance mangai dunai ya apor lo lapen ta apula kali pulo tangte ilitum labangso ading long bangke itu methang masih akecok cido kogi lasi kado kabe aratum hara chuning riglo nalitum aphan asabet ku istamili tuma hinten nang kerap nakti coronavirus akisung ahut jasemet kiduk det arat chulong le ki junong le ahut bitung reng thama constituency ke parlo karbirong sopi nongwan along local committee atum chelang si kiduk det arat atum aphan ahem Tuwar andam si Karbirong Sopi Nongwan polling station Amaipu Khonsing Senar Lapen Arya Sangho Wilson Timung social worker Alang Litum Pensi Don Karohini Ra Trokner Kep Aphan Ron Pon Lapen Hapu Rats Atum Setame Kisung Ahut Kerat Kipi Aputhak Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Aphan Kachoro Pajirpon Anparta Hapu Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kipangdak Goreng Kedo Asai Pu Saipi Atum Ahem Adungarai Kedo Kiduk Det Atum Aphan Rapon Nangji Pu Ateng Pen Pini Kolonga Along Chokamar Kedo Atum An Jelangsi Tangka Cirung Pen Kolonga Along Kedo Sarthebe Arong Inghi Arong Teron Arong Ronghang Arong Kolonga Bazar Arat Atum Aphan Akijoy Pen Sanglin Po Dali Jangthu Ingti Tangka Pokep Pajirpon Lapen Rat Atum Aphan India lockdown Ning Koira Isi Kangkirahut Hem Arlo Kachidorep Ji Aphan Lothan Bang Borsing Ingleng Pen Rat Atum Aphan Chuning Lipon Hapu Rat Atum Kachuro Pajirpon Kado Kave Woreng Kedo Saipu Saipi Atum Bangin Koira Plido Alang Litum Amen Borsing Ingleng Jiban Lama Joysing Senar Longbir Timung Biren Be Atum Chelangsi Ing Samjin Pen Ronpon Kadukave Don Paroi Sirap Hikeb Rapho Arat Atum Aphan Ronpon Dongka Mukam Pen Komol Kathar News Fast Karbianglong Lockdown Kidokok Ajok Rong Arluk Chongdat Chutelo Arat Kichumove Akisung Chechak Nang Lobang So Akisung Alama Thaponsi Penang An Aning Keme Abang Pu Atum Munit Hijan Kachinghon Alam Chinisi Masap Soviet Setame Kerat Kepajir Ponji Aphan Kengkam Chijor Ponlo Lason Thot Si Sarupathar Constituency Arlo Kedo UPLA Asong Home Secretary Binod Timung Lapen Foreign Secretary Baliram Rongphar Alang Litum Banghini Setame Labangso Alam Mathaponsi Constituency Arlo Polling 14 Lapen Pangrumpet Pen Don Parohini Sose Aradaphan Methangakhi Adat Pensi Akenang Sot Kechu Asonamu Pipajirpon Lockdown Ajak Ding Bomlang Pulote Muapi Setame Puthot Un-an Pen Alang Litum Ahin Pen Kachirabji Aphan Aning Kehang Alam Rat Angno Chepaklang Tekang Lasi Kerat Kelong Arat Atum Penta Alang Litum Banghini Aphan Ahir Jume Lapen Ningkang Sam Alam Chepaklang Du Langfer Constituency Angkang Ahawar Bakalia Bahonia Dorso Langhut Tokbia Rongalong Bangkri Pi Chokomar Klembang Pu Klembang Piatum Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kaping Haratengsi Pini Bang Paro Isira Bangkri Po Atumaphan Sang Dali Sabun Jangtu Keron Pajirpon Lokusi Hansing Hansepen Perang Kiapan Nang Pachin Instead Report News Fast Karbianglong Atumi Langfer Constituency Arlo Megbia Thoi Hemai Timung Arong Along Maniki Ingtipi Bokulia Municipal Board Ward Commissioner Lapen Asopo Songja Timung Irrigation Achokamar Atu Methang Arong Aphan Chingjin Sosi Don Thongkeb Ratroksi Kisung Det Arat Atumaphan Sang Dali Lapen Ingti Ronpon Bangso Kironpon Along Hemai Timung Rong Asar Kiron Cherabdun Sonsi Lockdown Angbong Singhason Arat Aphan Mathasi Atumi Ada Porpai Kep Apor Sira Ronghang Pilapen Surendra Terang Pinanso Atum Setame Singhason Paplang Kolom Tokbi Arong Arat Atumaphan Sang Han Ronpon Sonthak Taksi Ku Korajan LP School Hanbang Bapuram Be Ahin Pen Hemepi Don Kep Atumaphan Sang Huruyathe Dali Lapen Ingti Akejoy Ronpon Kisung Apor Ahut Akejoy Pen Keronpon Ajok Bapuram Be Aphan Kachoro Pajirpon
Bokulia penmensin ronghang News Fast Karbi Anglong. Non molom COVID-19 ke sopen lockdown ki dukoga jok ki duk deratum anisana phan ka dureya jok CM Relief Fund pen lumbajong constituency angkang rong arlo patumi pen pini sang han inti dalila pen kapre ke pajerdam la solong team Tingkreng rongpi atum patirpi ponsi CM Relief Fund ateng pen lumbajong constituency angkang lang mili disama lamding road 11 kilo manja langkaijan lapen ke doan rong arlo pale damputa berta ritun long lapen nona lang litum pen non ke long dun dia tuma phan anke puthor arnisi pajir pon poputa therangkyang no nong e imarson ingling nang pachini dun news desk report news fast karbiang long এই যোনটো 10 তাৰিখ হয় এটো 10 তাৰিখত আমি ডিফু এৰিয়া মানে লুম্বজং এৰিয়া যোনটো রুরাল লাংমিলি হৈ বৰলাংফেৰ আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়া লগে আমি এটো বিতৰণ কৰিম এস্টিমেট আজি আমি 1000 হাউসহোল্ড কৰিছো তো 1000 হাউসহোল্ড যাৰ বিপিএল কাৰ্ড নাই তেখেতক আমি এটো সহায় কৰিম পিনিয়া বিৰটা লাঞ্চি পাজো দিগলো দমি থাকমে কাৰ্ডম